Le vent hurlait comme un amant jaloux, arrachant les derniers lambeaux de lumière au ciel des Pyrénées. Louise trébucha sur une pierre traîtresse, son cri se perdant dans le vide abyssal en contrebas. Et ce fut ma main qui la retint non pas par force, mais par un fil invisible tissé de désirs tus depuis trop longtemps. Dans cet instant suspendu, où nos regards se croisèrent comme deux éclats de verre brisés, je sus que notre amitié hétéroclite venait de basculer dans l'abîme d'un amour interdit. Les Pyrénées espagnoles s'étendaient devant nous comme un tapis froissé de roches et de brumes. Un royaume sauvage où les frontières entre la terre et le ciel semblaient se dissoudre dans l'air pur et froid. J'avais toujours rêvé de ces montagnes, de leurs sommets acérés qui défiaient les nuages, de leurs sentiers secrets où l'on pouvait hurler ses secrets sans craindre d'être entendu. C'était l'été 2025, et j'avais convaincu Louise de m'accompagner dans cette folie, une randonnée de plusieurs jours dans le parc national d'Aiguestort, loin des plages bondées de la Costa Brava où elle passait habituellement ses vacances avec son éternel petit ami, Marc. Allez, Lou. Dis-toi que c'est pour l'aventure. Pas de réseau. Pas de distraction. Juste toi. Moi et la nature qui nous murmure ses vérités. Elle avait ri. Ce rire cristallin qui me faisait fondre à chaque fois. Et avait accepté. Ignorant que pour moi, cette escapade était bien plus qu'une pause amicale. Chloé. C'est moi. 28 ans. Graphiste freelance à Barcelone. Avec une vie qui oscillait entre les nuits solitaires devant mon écran et les cafés enfumés de Gracia où je cherchais des regards complices parmi les ombres. J'étais lesbienne. Assumée depuis l'université. Mais mon cœur avait élu domicile dans un endroit imprenable, auprès de Louise. Nous nous étions rencontrés à 18 ans. Lors d'une expo d'art contemporain à Madrid. Étudiante en littérature. Fraîchement arrivée de Toulouse pour un échange, moi. Bénévole un peu gauche. Fascinée par sa façon de décortiquer les toiles comme si elles contenaient les secrets de l'univers. Depuis. Notre amitié était un fil d'Ariane dans le labyrinthe de nos vies, elle me racontait ses conquêtes hétéro avec une innocence désarmante. Moi je lui confiais mes déboires amoureux avec des femmes qui passaient comme des météores. Jamais je n'avais osé franchir la ligne. De peur de la perdre. Elle était hétéro. Après tout ou du moins. C'est ce qu'elle se disait. Le premier jour de marche fut un enchantement. Nous avions garé la vieille Citroën de Louise à l'entrée du parc, près du lac de Sainte-Mauricie, et entamé l'ascension vers le refuge d'El Estanilon. L'air embaumait le pin et la terre humide, et le soleil filtrait à travers les feuilles comme des confettis d'or. Louise. Avec son sac à dos trop chargé, j'ai pris du vin. Clos. Et du fromage de chèvre. Comme en France. Trottinait devant moi. Ses cheveux blonds courts dansant au rythme de ses pas. À 26 ans. Elle avait cette énergie juvénile qui la faisait ressembler à une héroïne de roman de gare, mince. Athlétique grâce à ses cours de yoga. Avec des taches de rousseur qui piquetaient son nez retroussé et des yeux bleus qui s'illuminaient quand elle parlait de livres. Regarde ça. Chloé. C'est comme dans La route de McCarthy. Mais en version poétique. Pas de fin du monde. Juste. La vie qui respire. Je souriais. Le cœur serré. Pour moi. Chaque pas était une déclaration muette. Je l'observais discrètement, la courbe de son cou quand elle levait la tête vers un rapace planant au-dessus de nous. La façon dont ses lèvres s'entr'ouvraient quand elle reprenait son souffle. Marc l'avait appelé ce matin-là. Avant notre départ bonne rando. Mon cœur. Ne te perds pas sans moi. Et j'avais ravalé ma jalousie comme un poison d'eau amère. Il était parfait. Ce Marc, architecte. Stable. Hétéro jusqu'à la moelle. Il se voyait depuis 2 ans. Et Louise rayonnait à ses côtés. Moi.
J'étais l'amie fidèle. La confidente. Celle qui applaudissait à leurs fiançailles imaginaires. Au refuge. Ce soir-là. Nous nous installâmes dans une petite alcôve de bois brut. Entourés de randonneurs espagnols loquaces et de 2 Allemandes qui chantaient des airs folkloriques autour d'un feu improvisé. Le dîner fut simple, soupe de légumes, pain croustillant, et ce vin rouge que Louise avait trimballé fièrement. Assises sur nos sacs de couchage, les jambes entremêlées par mégarde, nous parlâmes jusqu'à ce que la lune se hisse au-dessus des pics. Tu sais, Chloé, parfois je me demande si je suis faite pour ça. Les relations, les engagements. Marc est génial. Mais elle s'interrompit, mordillant sa lèvre. Mais quoi, demandai-je, le cœur battant. Elle haussa les épaules. Rien. Juste. Avec toi. C'est différent. Plus libre. Ces mots flottèrent dans l'air comme une promesse avortée. Et je détournai le regard vers la fenêtre, où les étoiles scintillaient comme des yeux accusateurs. La nuit fut agitée. Je me tournai et me retournai sur ma natte fine, écoutant la respiration régulière de Louise à quelques centimètres. Son parfum un mélange de lavande et de sueur propre m'enveloppait. Et dans l'obscurité, j'imaginais ce qui n'arriverait jamais, mes lèvres effleurant les siennes. Ses mains sur ma peau. Au petit matin, quand elle se réveilla la première et me secoua doucement vallée. Flemmarde. On a un col à franchir aujourd'hui. Je feignis l'enthousiasme. Mais au fond de moi, une tempête couvait. Le 2e jour nous mena plus haut, vers le col de Contray. Un passage étroit taillé dans la roche où le vent sifflait comme un avertissement. Louise, toujours en tête, s'arrêtait pour photographier tout et n'importe quoi, une fleur alpine solitaire, un ruisseau cascadant en contrebas, nos ombres allongées sur le sentier. Souviens-toi de notre voyage à Paris. L'an dernier, on avait grimpé la tour Eiffel à pied, et tu m'avais dit que la vue valait toutes les courbatures. Je riais, mais intérieurement, je revivais ce moment, la tour s'illuminant sous la pluie fine, nos corps serrés sous un parapluie trop petit, son épaule contre la mienne. À Paris, ville des amours impossibles, j'avais failli lui avouer. Mais Marc avait appelé, et l'instant s'était évaporé. C'est là, au col, que le premier signe de trouble apparut. Le ciel s'assombrit subitement. Des nuages noirs roulant depuis l'Aragon comme une armée en marche. La pluie s'abattit en trombe, transformant le sentier en torrent de boue. Louise glissa la première info par anodin, mais suffisant pour qu'elle dérape vers le bord du précipice. Chloé! Son cri me transperça. Sans réfléchir, je bondis, agrippant son poignet alors que son corps basculait dans le vide. Le temps s'étira, ses yeux écarquillés de terreur, mes muscles hurlant sous l'effort, la boue nous engloutissant. Je la tirai en arrière d'un coup sec, et nous roulâmes ensemble sur le sol détrempé, haletante, enlacée par la force de l'inertie. Merci. Oh mon Dieu! Chloé! Sa voix tremblait contre mon épaule, ses bras m'enserrant comme si j'étais son ancre. Je la serrai en retour, inhalant son odeur de pluie et de peur. Et pour la première fois, je sentis son corps se presser contre le mien non pas par accident, mais par besoin. Nos cœurs battaient à l'unisson, fous et synchrones. Jamais je ne te laisserai tomber. Lou. Les mots m'échappèrent, plus lourds qu'une promesse. Elle leva la tête, ses lèvres si proches des miennes que je pouvais sentir leur chaleur. Le monde se réduisit à cela, nous deux.
Sous la tempête. Au bord du gouffre. Mais la pluie cessa aussi vite qu'elle était venue. Et avec elle, l'instant s'évapora. Louise se redressa. Rougissante. Désolée. Je suis une catastrophe ambulante. Elle rit nerveusement, évitant mon regard. Nous reprîmes la marche en silence. Mais quelque chose avait changé. L'air entre nous vibrait d'une tension nouvelle, comme un fil tendu prêt à rompre. Ce soir-là, au refuge suivant un chalet isolé près du lac de Contray, alors que nous partagions une couverture devant la cheminée, elle posa sa tête sur mon épaule. Chloé. Qu'est-ce qu'on fait ici? Vraiment? Fuir la vie réelle? Je ne répondis pas. Au lieu de cela, je passai un bras autour d'elle, et pour la première fois, elle ne s'écarta pas. Les jours suivants furent un tourbillon de beauté et de malaise croissant. Nous gravîmes des pentes herbeuses parsemées de rhododendrons en fleurs, traversâmes des ponts de bois suspendus au-dessus de gorges vertigineuses, et chaque soir, autour du feu, les confessions affluaient. Louise parla de son enfance à Toulouse, de sa mère veuve qui l'avait élevée à coups de romans de Colette et de musique de Piaf. J'ai toujours voulu être libre comme dans ses livres. Mais avec Marc, c'est confortable. Pas passionné. Je hochai la tête, partageant mes propres fantômes, une ex qui m'avait brisé à 22 ans, me laissant avec une peur viscérale de l'abandon. L'amour. C'est comme ces montagnes. Loup. Beau. Mais impitoyable. Il te teste jusqu'à l'os. Un soir, sous un ciel étoilé qui semblait nous envelopper comme un manteau, elle me demanda, et toi? Chloé? Pourquoi pas de petite amie stable? Je haussai les épaules, le cœur en vrac. Parce que la bonne personne est souvent celle qu'on ne peut pas avoir. Nos regards se croisèrent. Et là, dans la lueur des flammes, je vis une étincelle, un doute, une curiosité. Elle se pencha légèrement. Et je crus que le monde allait s'embraser. Mais son téléphone, miraculeusement chargé par un panneau solaire du refuge, bipa, un message de Marc. Il me manque déjà. C'est pathétique. Non. Elle rit. Mais ses yeux étaient humides. Le 4e jour, nous décidâmes de pousser plus loin, vers un sommet isolé appelé Pic de Sans Fond, une aiguille de granit dominant une vallée glaciaire. C'était ambitieux. Presque imprudent, le temps était incertain. Et les cartes indiquaient des passages techniques. Mais Louise insista, allons-y. Pour l'aventure. Comme tu disais. Nous partîmes à l'aube. Nos sacs allégés. Le soleil levant peignant les roches en rose et or. La montée fut ardue, mains nues sur la pierre froide. Bottes glissant sur les lichens humides. À mi-chemin, Louise s'arrêta. Essoufflée. Chloé. Attends. J'ai quelque chose à te dire. Mon pouce s'emballa. Était-ce le moment? Mais avant qu'elle ne parle, un craquement sinistre retentit. Le sol sous nos pieds, un éboulis instable céda. Nous dévalâmes en une avalanche de cailloux, hurlant, agrippés l'une à l'autre. Quand tout s'arrêta, nous gisions au fond d'un ravin étroit. Contusionnée mais vivante. Louise saignait légèrement à la lèvre. Un filet rouge sur son menton pâle. Ça va, murmurai-je, rampant vers elle. Elle hocha la tête, les larmes aux yeux. Chloé. Si on meurt ici. Je la pris dans mes bras, ignorant la douleur lancinante à mon genou. On ne mourra pas. Je te le jure.
Et dans ce creux de rocher, loin de tout, nos lèvres se frôlèrent enfin un baiser timide, salé de peur et de sel, qui transforma le désastre en révélation. Le ravin nous avait avalés comme une gueule affamée. Mais la vie, capricieuse, nous avait craché de l'autre côté. Étendus sur un lit de gravier et de fougères écrasées, nous reprîmes notre souffle en silence, nos corps encore tremblants de l'effort et de l'adrénaline. Le baiser haut. Ce baiser fugace, né de la panique, planait entre nous comme un fantôme bienveillant, refusant de s'évaporer. Louise s'essuya la bouche du revers de la main, ses yeux bleus évitant les miens. C'était la peur. Juste l'instinct de survie. Sa voix était un murmure, fragile comme une toile d'araignée sous la pluie. Je ne répondis pas tout de suite. À quoi bon? Mon cœur savait la vérité, ce n'était pas la peur qui avait guidé mes lèvres vers les siennes, mais un amour couvé dans l'ombre depuis des années. Nous étions coincés. Le ravin, une crevasse de 10 mètres de profondeur taillée par des millénaires d'érosion, nous isolait du sentier principal. Mon genou gonflait déjà. Une ecchymose violette s'étalant sous mon pantalon déchiré. Et Louise se plaignait d'une entaille au bras qui suintait un sang clair. On va s'en sortir? Lou. On a de l'eau. Des barres énergétiques. Quelqu'un nous cherchera. Mais la réalité nous rattrapa vite, pas de signal. Le refuge le plus proche à des heures de marche. Et le soleil qui déclinait déjà vers l'ouest, jetant des ombres longues sur les parois moussues. Nous improvisâmes un abri avec nos vestes imperméables et des branches. Et tandis que la nuit tombait, un froid mordant s'infiltra dans nos os. Assises dos à dos contre la paroi, nous parlâmes pour chasser les ténèbres. D'abord, des banalités, le froid qui nous rappelait les hivers toulousains de Louise. Les étoiles qui perçaient le ciel comme des aiguilles d'argent. Puis, inévitablement, les confessions plus profondes. Marc. Il m'a demandé en mariage. Tu sais, lâcha-t-elle soudain. Sa voix a un fil tendu. Je sentis mon estomac se nouer. Quoi? Quand? Il y a une semaine. Avant notre départ. J'ai dit que j'avais besoin de temps. Un silence pesant s'installa. Seulement rompu par le cri lointain d'un aigle. Et toi? Claude? Tu l'aimes? Lui. Sa question me transperça. L'aimait-elle? Ou était-ce une habitude? Un rempart contre l'inconnu? Je l'aime comme un frère. Lou. Mais toi. Toi. Tu mérites plus que ça. Quelqu'un qui te voit vraiment. Elle se tourna alors. Son visage pâle éclairé par la lune naissante. Et si? Et si je ne sais pas ce que je veux? Ces mots étaient un aveu. Un craquement dans la glace de sa certitude hétéro. Je pris sa main. Froide et tremblante. Alors on le découvre ensemble. Ici. Maintenant. Loin de tout. Nos doigts s'entrelacèrent. Et pour la première fois, ce geste n'était pas amical. Il était chargé d'électricité. D'un potentiel infini. Nous restâmes ainsi des heures. Le dos contre la roche. Partageant nos peurs les plus intimes. Louise confia son enfance solitaire. Élevée par une mère artiste qui peignait des nus féminins avec une passion presque scandaleuse pour une petite ville du sud-ouest. Elle me disait toujours, l'amour n'a pas de genre? Ma chérie. Il a juste un goût de liberté. Mais moi, j'ai suivi le chemin balisé. Les garçons. Les attentes. Le normal, point. Je lui racontais mes propres doutes,
les nuits à me demander si mon désir pour les femmes était une malédiction ou une grâce. Les rejets qui m'avaient forgé comme l'acier. Au lever du jour, un espoir timide pointa, un randonneur solitaire. Silhouette floue au-dessus du ravin. Entendit nos cris et alerta les secours. 2 heures plus tard, des hélicoptères du parc national nous hissaient hors de notre prison de pierre. À l'hôpital de Viella, on nous pansa, mon genou foulé. L'entaille de Louise suturée. Marc arriva en trombe le soir même. Conduit depuis Barcelone par un ami. Il serra Louise dans ses bras, l'embrassant avec une ferveur possessive. Mon Dieu! J'ai cru te perdre. Je restais en retrait. Spectatrice muette de leur réunion. Le cœur comme un poing serré. Elle me lança un regard, un mélange de gratitude et de confusion avant de se laisser emporter par ses effusions. Les jours suivants furent un retour forcé à la normalité. Nous écourtâmes la randonnée, rentrant à Barcelone sous un ciel plombé. Louise reprit sa vie avec Marc, dîner romantique. Projet de voyage en Italie. Moi, je m'enfermais dans mon atelier, dessinant des paysages pyrénéens hantés par des ombres enlacées. Mais les messages de Louise affluaient. Merci pour tout. Claude. Sans toi, je ne serais pas là. Puis, plus tard, on se voit bientôt? J'ai besoin de parler. Je répondais laconiquement, craignant que ma voix ne trahisse l'océan de sentiments qui me submergeait. C'est une semaine après notre retour que le conflit éclata. J'étais chez elle. Dans son appartement du quartier de l'Eixample. Un havre de livres empilés et de plantes grimpantes. Marc était en déplacement pour son travail. Et Louise avait cuisiné un paella végétarien pour fêter notre survie. Nous rions. Buvant du cava frais. Quand elle posa son verre et me regarda droit dans les yeux. Ce baiser. Dans le ravin. Ce n'était pas juste la peur. Mon cœur s'emballa. Non. Lou. Ce n'était pas juste ça. Un silence. Puis, moi non plus. Mais Marc. Il veut officialiser. Et moi? Je flippe. Parce que quand je pense à l'avenir, c'est ton visage que je vois. Ces mots étaient une flèche en plein cœur. Je me levai. Incapable de rester assise. Louise. Tu es hétéro. Tu l'as toujours été. C'était un moment de faiblesse. Pas une révélation. Mais elle secoua la tête. Les larmes coulant. Et si c'était plus? Et si ces montagnes m'avaient forcé à voir ce que j'ignorais? Elle s'approcha. Et nos lèvres se rencontrèrent à nouveau, pas dans la panique cette fois. Mais dans une douceur délibérée. Un explorer mutuel. Ses mains sur mes hanches. Les miennes dans ses cheveux, c'était comme si les Pyrénées s'étaient repliées sur nous. Nous isolant du monde. Nous fîmes l'amour ce soir-là. Lentement. Avec une tendresse qui effaçait les ans d'amitié platonique. Ses courbes sous mes doigts. Sa peau chaude contre la mienne. Ses gémissements étouffés dans l'oreiller, c'était un feu d'artifice de sensations. Un mélange de découverte et de retrouvailles. Le lendemain matin, la réalité nous rattrapa comme un raz de marée. Marc revint plus tôt que prévu. Trouvant Louise distraite. Les yeux brillants d'un secret trop lourd. Qu'est-ce qui se passe? Lou? Tu es bizarre depuis ton retour. Elle bafouilla. Et je sentis le sol se dérober. Pour le protéger ou pour me protéger? Je pris la fuite. Prétextant un rendez-vous. Mais le mal était fait. Ce soir-là. Louise m'appela en pleurs, il sait. Pas tout. Mais il sent que quelque chose a changé. Chloé. Qu'est-ce qu'on fait?
Les semaines suivantes furent un tourbillon de mensonges et de rendez-vous clandestins. Nous nous voyions dans des cafés discrets de Barcelone. Marchions le long de la Rambla del Raval en évitant les regards. Et chaque toucher volait une main sur la cuisse sous la table. Un baiser dans l'ombre d'une ruelle était une drogue addictive. Louise explorait son désir avec une curiosité vorace. Lisant des livres sur l'identité queer que je lui prêtais. Assistant même à une soirée lesbienne au Moog où elle dansa avec moi jusqu'à l'aube. C'est libérateur. Clos. Comme si j'avais porté un masque toute ma vie. Mais la culpabilité l'arrangeait. Marc, sentant le vent tourner, devint possessif, fleur, promesse. Une bague aperçue dans sa poche. Il mérite mieux que mes doutes, murmurait-elle après nos nuits passionnées. Le point de non-retour survint lors d'un week-end volé à Sitges. La petite ville gay-friendly au bord de la mer. Nous louâmes une chambre avec vue sur la Méditerranée. Et là, sous un ciel d'azur impitoyable, Louise craqua. Je ne peux plus. Clos. C'est toi ou lui. Mais choisir, c'est trahir. Nous nous disputâmes pour la première fois des mots aiguisés comme des couteaux, tu m'utilises comme un fantasme. Lou. Pour pimenter ta vie hétéro. Et toi? Tu m'as forcé dans ce rôle depuis le début. Ton amour silencieux. C'était une prison. Les larmes coulèrent. Et dans la fureur, elle avoua, j'ai couché avec Marc hier soir. Pour me convaincre que c'était lui. Le vrai. La trahison me frappa comme un uppercut. Je partis en claquant la porte, laissant derrière moi nos vêtements entremêlés et un cœur en miettes. De retour à Barcelone, le silence radio dura une semaine. Puis, un soir pluvieux, elle débarqua chez moi. Trempée, les yeux rougis. J'ai rompu avec lui. Définitivement. Marc avait découvert des messages pas les nôtres. Mais des indices, un billet de train pour Sitges. Un livre sur le coming out. La scène avait été violente, cris. Objets jetés. Accusation de perversion. Il m'a traité de folle. De traîtresse. Mais c'est fini. Clos. Je veux être avec toi. Vraiment. Je la laissais entrer. Mais le doute persistait. Était-ce l'amour? Ou la réaction à la douleur? Nous passâmes la nuit à parler. À pleurer. À nous réconcilier dans les draps froissés. Pourtant, une ombre planait, la famille de Louise. Conservatrice. En France, mes propres peurs d'un amour fragile. L'automne enveloppa Barcelone d'un manteau de feuilles ocre et de vent salé. Miroir fidèle de l'humeur tourmentée qui s'était installée entre nous. Louise avait emménagé chez moi 2 semaines après la rupture avec Marc, un déménagement discret. Marqué par des cartons remplis de livres jaunis et de vêtements imprégnés de son parfum à la lavande. C'est temporaire. Juste le temps de me retourner. Mais nous savions toutes les deux que c'était plus, un saut dans l'inconnu. Un pari sur un amour naissant forgé dans le feu des Pyrénées. Les premiers jours furent idylliques. Un cocon de rire et de caresses volées. Le matin, elle lisait du Proust à voix haute pendant que je dessinais. Sa voix comme une caresse sur ma peau. Le soir, nous cuisinions des ratatouilles approximatives, écoutant du Édith Piaf sur un vieux vinyle rayé. Je me sens vivante. Clos. Pour la première fois. Pourtant, les fissures apparurent vite. Louise, libérée de Marc, explorait son identité avec une ferveur presque enfantine. Elle se coupa les cheveux en un carré audacieux. Acheta des chemises en soie aux coupes masculines dans les boutiques du Born. Et nous assistâmes à des manifs pour les droits LGBTQ+ place de Catalogne. Regarde-les.
Ces femmes. Elles sont si fières. Mais sous cette effervescence, la culpabilité mijotait. Marc, éconduit, avait tenté de la reconquérir, appel larmoyant. Lettres enflammées glissaient sous la porte. Il dit que je suis en phase de crise. Que ça passera. Je serrai les dents, ravivant le souvenir de sa trahison à Sitges. Et toi? Tu le crois? Elle secouait la tête, mais ses yeux trahissaient l'hésitation. Le vrai conflit surgit avec sa famille. Sa mère, Élise, appela un soir de novembre, sa voix nasillarde traversant les Pyrénées depuis Toulouse. Louise. Ma chérie. Qu'est-ce que cette histoire avec Marc? Il m'a écrit. Désespéré. Et cette Chloé? Elle est impliquée. N'est-ce pas? Louise blêmit. Le téléphone collé à l'oreille comme une grenade. Maman. C'est compliqué. Chloé est mon amie. Plus que ça. Un silence de mort. Puis, plus que ça? Tu veux dire? Comme ces folles de Paris? Louise. Tu es hétéro. Pense à ton père. À la mémoire de la famille. Les mots d'Élise étaient un poison lent, imprégné de cet catholicisme sudiste qui étouffait les écarts. Louise raccrocha en larmes, se jetant dans mes bras. Elle me déteste. Elle dit que je salis son nom. Je la berçai, murmurant des promesses vides, ça passera. L'amour triomphe toujours. Mais la tempête s'amplifia. Noël approchait. Et Louise insista pour rentrer en France juste pour une semaine. Clos. Pour leur expliquer. Je sentis la panique monter, et si les racines familiales la rattrapaient? Prends-moi avec toi. Elle accepta. Et nous atterrîmes à Toulouse sous une pluie fine. L'air chargé d'odeurs de châtaignes grillées et de regrets. La maison d'Élise était un manoir victorien délabré, aux murs tapissés de portraits austères et de toiles aux nus pudiques. Le dîner fut une embuscade, Élise, lèvres pincées, servit un cassoulet trop salé, le frère de Louise, un banquier coincé, lança des piques voilées sur les modes passagères de la jeunesse. Toulouse n'est pas Barcelone. Petite sœur. Ici, on respecte les traditions. La nuit. Dans la chambre d'enfance de Louise lit étroit sous les posters fanés de Gainsbourg. Nous nous aimâmes en chuchotant. Nos corps se mouvant comme des ombres pour ne pas alerter la maison. Mais le lendemain. L'explosion, Élise surprit un baiser dans la cuisine. Un effleurement innocent au-dessus du café. Sortez de chez moi. Immédiatement, hurla-t-elle. Crucifix au cou comme une arme. Louise. Dévastée. Plaida, maman. C'est de l'amour. Pas une abomination. Mais Élise. Les yeux fous. Cracha, l'amour? C'est une trahison. Tu préfères une femme à ton héritage? Je restai muette. Spectatrice d'un drame qui me dépassait. Nous partîmes sous la pluie. Louise au volant. Sanglotant sur l'autoroute vers l'aéroport. De retour à Barcelone. Notre bulle éclata. Louise sombra dans une dépression silencieuse, nuit blanche. Appétit perdu. Regard perdu dans le vide. Je les ai perdus. Clos. Ma mère m'a rayé de son testament. Mon frère dit que je suis une honte. Je faisais de mon mieux thérapie en ligne. Promenade le long du port. Nuit où je la tenais jusqu'au matin. Mais la graine du doute germait, et si elle a raison? Et si je suis juste? Perdu. Un soir. Après une énième dispute, tu me reproches d'être faible. Mais c'est toi qui m'as poussé là-dedans. Elle fit ses bagages.
J'ai besoin d'espace. Pour savoir si c'est réel. Les semaines sans elle furent un purgatoire. Je hantais les bars lesbiens du Raval, cherchant l'oubli dans des flirts éphémères. Mais rien ne comblait le vide. Marc, apprenant son départ, tenta de la reconquérir, fleurs, invitation à dîner. Et Louise? Elle céda. Un soir de faiblesse. Pour juste parler. Ils couchèrent ensemble. M'avoua-t-elle plus tard? Les larmes aux yeux. C'était une erreur? Claude. Pour me punir. Mais je t'aime. Vraiment. La trahison? Cette fois. Fut un poignard empoisonné. Tu me fais du mal? Lou. À nous faire du mal. Je la repoussai, fermant la porte sur nos rêves. Pourtant, l'amour, tenace comme les racines des Pyrénées, refusa de mourir. Un mois plus tard, Louise revint changée. Plus forte. Elle avait vu une thérapeute à Toulouse. Affronter sa mère dans une lettre déchirante, ton amour conditionnel m'étouffe. J'aime Chloé. Et c'est ma vérité. Élise. Adoucie par le temps? Répondit timidement, une carte postale avec une olive de Provence. Nous irons à notre rythme. Ma fille. Et Marc? Il s'effaça. Acceptant la défaite avec une dignité blessée. Nous recommençâmes. Prudemment. Des dîners simples. Des randonnées courtes dans la Sierra de Collserola. Où les souvenirs des Pyrénées nous hantaient sans nous blesser. Louise s'ouvrit au monde, un blog sur son coming out. Des conférences sur la fluidité sexuelle à l'université. Moi. Je dessinais notre histoire, un carnet de croquis où nos corps enlacés défiaient les tempêtes. Mais le vrai test vint au printemps, une invitation à un festival queer à Madrid. Là. Sous les lumières criardes et les beats pulsants. Elle me prit la main publiquement. Je suis lesbienne. Claude. Ou bi. Ou ce que tu veux. Mais avec toi. L'été revint. Implacable. Avec ses chaleurs moites qui collaient les corps et les âmes. 2 ans après notre chute dans le ravin, Louise et moi avions bâti un sanctuaire fragile sur les ruines de nos erreurs, un appartement plus grand dans le Poble sec, rempli de plantes volubiles et de toiles que j'avais peintes, des paysages pyrénéens où 2 silhouettes anonymes se tenaient la main au bord du vide. Louise avait publié son premier roman, un récit semi-autobiographique intitulé Écho de roche, qui explorait les contours flous de l'identité amoureuse. C'est pour celles qui doutent encore? Me dit-elle lors de la dédicace. Son sourire timide illuminant la librairie bondée de Gracia. Les critiques furent mitigées, certains y virent un plaidoyer romantique trop français pour l'Espagne. Mais pour nous, c'était une victoire, la preuve que nos cicatrices pouvaient fleurir. Pourtant, les ombres persistaient. Marc réapparut sporadiquement. Comme un fantôme bienveillant, un like sur Instagram. Un café amical lors d'un passage à Barcelone. Je suis heureux pour toi. Lou. Vraiment. Mais ses yeux trahissaient la plaie ouverte. Louise. Touchée par sa vulnérabilité. Oscillait entre compassion et fermeté. Il fait partie de mon passé. Clos. Comme une chapitre fermée. Je hochais la tête. Mais la jalousie. Cette vipère rusée. Me mordait parfois au creux de l'estomac. Et sa famille? Élise visitait désormais. Apportant des confitures maison et des regards encore hésitants. Tu es ma fille. Quoi que tu fasses. Mais cette Chloé. Elle te rend heureuse? Louise riait. M'embrassant devant elle. Plus que quiconque.
Le climax de notre histoire, ce moment où tout aurait pu basculer à nouveau, survint lors d'une retraite imprévue dans les Asturies. Un retour aux sources sauvages pour célébrer l'anniversaire de Louise. Nous avions loué un chalet isolé près des Pico de Europa. Ces géants calcaires qui veillaient sur des lacs turquoises comme des gardiens jaloux. Comme les Pyrénées. Mais plus verts. Plaisanta-t-elle en déballant nos sacs. Les premiers jours furent un paradis païen, baignade nue dans des cascades frisquettes. Promenade où nos mains ne se quittaient plus. Nuit où nos corps se racontaient des histoires muettes sous les étoiles. Je t'aime. Chloé. Pas comme une amie. Pas comme un fantasme. Comme une évidence. Mais la montagne, fidèle à sa nature impitoyable, nous tendit une embuscade. Lors d'une ascension vers le Naranjo de Bulnes, un pic légendaire aux parois vertigineuses, un orage éclata sans crier gare. Le ciel s'obscurcit. La foudre zébrant l'horizon comme des veines de colère divine. Nous étions enchaînés pour l'escalade, cordes et mousquetons liant nos vies comme nos destins. Quand Louise, en tête, posa mal le pied sur une prise friable. La roche céda. Et elle dégringola de 5 mètres. La corde se tendant dans un craquement sinistre qui me vrilla les tympans. Lou, hurlai-je. Le cœur en lambeaux. Tandis que je m'arc-boutais pour la retenir. Le poids la ballottait dans le vide. Ses cris se mêlant au tonnerre. Tiens bon. Je descends. Les minutes suivantes furent un cauchemar éveillé, je rappelais frénétiquement. Mes mains écorchées par la corde. La pluie fouettant mon visage comme des lames. Quand je l'atteignis enfin. Elle pendait. Pâle. Une jambe tordue dans un angle impossible. Clos. Ça fait mal. Ces mots étaient un souffle. Mais ses yeux bleus que j'aimais tant brillaient d'une détermination farouche. Je la sécurisai. La hissa à la force des bras et de l'amour. Ignorant la douleur qui irradiait dans mon épaule déboîtée. Au sol. Trempés et secoués. Nous nous effondrames l'une contre l'autre. C'est fini. Les aventures risquées. Murmura-t-elle. Riant à travers ses larmes. Ou alors, on les fait ensemble. Toujours. Les secours arrivèrent par hélico. Nous évacuant vers un hôpital de l'âne où des médecins espagnols bourrus nous retinrent 3 jours. La fracture de Louise guérit vite, vous êtes chanceuse. Mademoiselle. Et votre compagne est une héroïne? Mais ce fut le catalyseur de notre réconciliation profonde. Allongés côte à côte dans la chambre blanche. Nous parlâmes de tout, des peurs résiduelles. Des rêves inavoués. J'ai eu si peur de te perdre. Lou. Pas dans la chute. Mais dans la vie. Si tu regrettais. Elle prit ma main. La portant à ses lèvres. Jamais. Tu es ma montagne? Clos. Solide. Belle. Impitoyable quand il le faut. Marc envoya un bouquet, guérit vite. Et bravo à Chloé. Élise appela. La voix brisée, ma fille. Je suis fière. Désolée pour tout. Même le frère de Louise. En visite surprise. Serra ma main, prends soin d'elle. Elle est têtue. Comme toute la famille. De retour à Barcelone. Notre amour s'épanouit en un humanisme doux amer. Nous fondâmes une petite asso pour les coming out tardifs. Aidant des femmes comme Louise à naviguer les tempêtes intimes. Les Pyrénées devinrent notre pèlerinage annuel, pas pour l'adrénaline. Mais pour la mémoire, un toast au bord du lac Sainte-Mauricie. Où tout avait commencé. À nous. Disions-nous. Nos verres tintant comme des promesses. Un soir d'hiver. Sous un ciel constellé. Louise me demanda en mariage, pas avec une bague, tape à accent grave l'œil.
mais avec un anneau d'argent gravé d'une cordillère miniature. Veux-tu gravir les sommets avec moi? Pour toujours? Les larmes coulurent. Et je dis oui. Scellant notre pacte d'un baiser qui goûtait la liberté. Notre union? Célébrée l'été suivant dans un mas catalan entouré d'oliviers. Fut un mélange de joie et de mélancolie, Élise dansa avec nous. Marc envoya une carte bienveillante. Et les montagnes, au loin, semblaient applaudir. Aujourd'hui, à 30 ans passés, nous vivons une romance mûre, tissée de rires, de silences complices et de ces cicatrices qui nous rendent plus fortes. L'amour, ai-je appris, n'est pas une ligne droite des Pyrénées à la mer, c'est un sentier escarpé, semé de chutes et de révélations. Et avec Louise, chaque pas est une aventure non plus hasardeuse, mais choisie, profonde, éternelle. Dans ses bras, je trouve non seulement la passion, mais l'humanité, celle qui pardonne, qui grandit, qui aime sans condition. Et si tout a basculé ce jour-là dans les montagnes? C'était pour mieux nous retrouver? Au sommet de nous-mêmes.